Mejuah-juah, salom, salam sehat man banta kerina, Mamre si kelengi Tuhan Yesus. Malem ateta, seh paksana kita banci ngelakoken PA-nta sekali enda. Amin gia guna njagai kesehatan ras-ras, simpar gia tedeh ateta jumpa pedempak ayo, tapi sabar-sabar kita, lit kari paksana jujurken Tuhan, silakoken denga PA-nta secara online. Tapi tentu la ngkurangi kiniulin kehamaten si persembahken man Tuhan, sabap ersada usur ras ukurta tetap nggeluh mpebelinken gelar Dibata, bage pe metedeh ateta guna ndatken kebenaren katana. Mari dage ersikap kita, gelah bengket kita ku bas PA-nta, sibenai dage PA-nta i bas paksa enda, rende kita i bas ende-endenta nari, i bas kitab ende-enden, ende-endenta nomor 270, 270 siendeken ayat 1 ras ayat 2. Marilah ras kita ertoto, toto kita. Bujur isehken kami man baNdu, o Bapa si ni Surga, i bas paksa enda, i bas keleng ateNdu si simpar man kami, seh maka kami lit i bas kejuah-juahen, janah ndatken kesempaten guna reh ku adep-adepenNdu mpermuliaken Kam, i bas ketedehen ate kami pe ndatken kebenaren kataNdu. E maka ilakoken kami PA kami Mamre. Amin gia Tuhan, tetap denga kami la jumpa pedempak ayo, tapi nehenlah pusuh kami si ersada tetap mpermuliaken Kam ras metedeh ndatken kebenaren kataNdu e. Saja Bapa si Surga, bas meterukna ukur ipindo kami gelah KesahNdu si Badia si ngkuasai kami, gelah i bas kami ngoge ngerenungken kataNdu enda, dat kami dage kebenaren kataNdu lako igeluhken kami i bas kegeluhen kami. Sabap e Bapa, i bas benar ras bas kedungenna kari PA kami enda, Kam saja si termulia, dingen pedauh Kam pe perukuren kami si la ngena ate bas kerina si ngaku kami, dingen Kamlah si ngerana man kami, arah bahan PA kami, kami enda kerina enggo sikap ngalokenca. I bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan Yesus, nats i bas Pustaka Si Badia nari si jadi bahan PA-nta sekali enda, ibuat i bas Kitab Perbahanen Rasul-Rasul. Perbahanen Rasul-Rasul ntah pe Kisah Para Rasul, bindu 27 ayat 34 seh 36. Perbahanen Rasul-Rasul ayat 27 ayat 34 seh 36. Mari ras-ras kita mperdiateken nats enda. E maka kukataken man bandu, maka manlah kam lebe. Si enda perlu guna kesehatenndu. Labo selambar pe buk takalndu bene." Kenca ikataken Paulus enda, ibuatna roti, ertoto ia i lebe-lebe kalak e kerina, guna ngataken bujur man Dibata kerna pangan e. Jenari icepik-cepikna roti e, janah ipanna. Ngidah si e tetap ukur kalak ndai, janah man pe ia kerina. Enda me kata enda. Sekalenda sada topik si man ukur-ukurenta arah naskah si enda, e me kerna njagai kesehaten, njagai kesehaten. Mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, Mamre si ikelengi Tuhan. Lit saja rusur kondisi-kondisi si erbansa urak perpanta, urak selera makan nina cakap Indonesiana. Kurang kesikel ateta, mungkin renanken lit ukuren si erbansa pusuh ukur gulut, lit perbeben, lit keadaan-keadaan tertentu si erbansa man-man la ateta man, nina cakap Karona senina Mamre si ikelengi Tuhan. Padahal tentuna kesehatenta sangat lit kal hubungenna secara langsung ras perpanta, ma bage kin? Lit kal secara langsung hubungenna ras perpanta. Adi la jore perpanta, tentu ngganggu pinakit. La jore ningen e, dua kali keleh nge, ma bage kin? Ertina la pet man ras mansa, man ka ate lalap pe tentu e pe ngganggu kesehatenta. Tapi i babo si kerina, mari sicubaken arah kai pengalamen Paulus i bas beritaken Berita Si Meriah enda, uga dage oratna nggeluh si payona, labo saja soal perpan si ibanna, tapi situhuna pola rukur seh maka si lakoken kita termasuk perpanta pe kari banci guna kiniulin kesehatenta dingen tetap terpuji gelar Dibata, so la silupaken ia i bas kerina perdalinen kegeluhenta. Naskah enda jadi e me paksa Paulus ras teman-temanna lawes beritaken Berita Si Meriah numpang kapal. Mungkin enda perdalanen-perdalanen saat-saat akhir si dilakoken Paulus pe situhuna i bas beritaken Berita Si Meriah. Janah kai si jadi bahwa paksa ia mberitaken Berita Si Meriah ndai numpang kapal, sanga si e ukurenda enggo kami cukup galang di ratusen jelma datas, tapi si pasti langa denga pakai mesin atau motor, tapi hanya mengandalkan layar ras mengandalkan embusen angin i lawit guna mbabai perahu enda tah pe kapal enda ku bas tujun-tujun tertentu. Tapi kai si jadi? Ternyata nahoda kapal ras kerina kru-kruna ras awak kapal kerinana enggo kewalahen untuk menaklukkan keadaan, seh maka angin badai la tertaklukken, akhirnya turunken layar, pengadina pediatna saja, lanai isetirna pe lanai ibabaina ku ja iombang-ambingken lau-laut ndai, bage me kalak enda berhenti sama sekali beraktivitas ngelawan kerina so labo iakap terlawan, pediatna saja. Ras labo kentisik e, adi lit sekitar 14 wari, 2 minggu kalak enda terombang-ambing i laut. Nah, bage me kecibal kalak enda. Jadi, sada catatan penaruh lebe man banta kerina Mamre si nikelengi Tuhan Yesus, kepeken soal, katakenlah perbeben, tantangen, keguluten enda ndempar kerina nge jelma. Ya, ise kai pe pendahinna, lit nge kerina perbebenna, adi sinen i jenda, lit nge datas, bagi katanta ndai, kru-kru kapal, awak kapal kerinana, lit ka deba mungkin perbinaga, lit ka deba tah kai deba pendahinna, janah la ketadingen lit datas perberita si meriah, Paulus CS. Kai si jadi? Kerina e banci idempar perbeben kegeluten i bas kegeluhen enda. Jadi, sada perlumba man banta ngingetkenca maka ise pe ia tentuna banci nge jumpa perbeben. La padah ise pe, termasuk kita kalak si tek man Dibata, ula kal sempat sidoi Dibata, uga maka kita banci jumpa perbeben. Uga kal maka adi datas kal Berita Si Meriah, uga ka kin maka kapal sempat terombang-ambing 14 wari. Penungkunen pengunjulmi usur sisungkun secara sederhana i bas nggeluh erkiniteken enda, erkiniteken enda senina-senina Mamre si kelengi Tuhan. Kerina dempak. Si mbedakenca adalah caranta menyikapisa, caranta menyikapisa. Terdat kepe maka kerina si datas kapal ndai i bas iombang-ambingken laut, enggo ku japa pe lanai seh, la idah daraten, tentu banci sigejap-gejapken i je, mulih denga nge ndia kami kari ku rumah, lit denga nge kari si jorena, tah mate me kari sekalenda i bas perdalan kami enda. Perukuren-perukuren si e me kerina si turah banci jadi i bas kerina penumpang kapal ndai, la ketadingen mungkin pe para awak kapal perahu ndai kerinana senina Mamre si kelengi Tuhan. Perukuren-perukuren si bagenda ngukuri kebiaren, ngukuri kematen, ngukuri kecibal si bagenda seh maka susah ndele ate, kepeken berpengaruh ku bas perpan pe. Janah isetatken maka kepeken lanai inget kalak enda pe man. Lanai inget kalak enda pe man. Jadi, e me sekalenda si jadi sorotenta senina Mamre si kelengi Tuhan. Biasana, adi tambah baban man baban, aru turun, ia tambahi ka gegeh, tenaga, power, me bage ngaturen bage kin. Adi lit perbeben, ia tingkatkan stamina bage aturen bage kin. Tapi justru manusiawi kal si jadi bas diri kalak enda, litna perbeben, kepiceten, kegeluten, kematen pe ngerimrim, kapal gedap mungkin saat-saat tertentu, ras lanai jumpa ras anak jabu ras si debanna kerinana. Tapi justru erbahanca kalak enda lanai tena man pe, ertina keadaan perukuren pe situhuna enggo menyita energi, si erbahanca ringut ayo, la lit semangat, la ka man, tentu renduk nari kal nge e. Jadi, enda sada cataten man banta bahwa kepeken ndai ilumbaken man banta erdatas maka labo ndobahen jelma kerina idempar tantangen kegeluhen si membedakenca menyikapi. Jadi, si pasti bahwa perbeben ndai erbahanca lanai kalak enda nginget kesehatan daging kulana, em si man soroten sekali enda. Jadi, lebe kuakap jadi perenungen man banta i bas PA, bahan PA-nta sekali enda, nggih kin. Jadi, uga pe perdalilen kegeluhenta enda, ingetlah guna jaga stamina tubuh. Apai denga paksa genduari enda proses vaksinasi kerna virus corona sedang berdalan, tapi pe salah sada si harus silakoken kita, ula larut i bas kebiaren si lit sekelewetta ndai, virus ndai labo sieteh ja genduari e i sekelewetta, tapi menyikapisa justru labo banci kita larut i bas kebiaren seh maka lanai teta la lit turah semangatta pe, tah mate ndai, mate ndai nge turah bas ukur. Tapi justru selain tetap jaga jarak, cuci tangan, pakai masker, tapi justru yang paling penting adalah menaikkan stamina tubuh. Menaikkan kekebalan tubuh, vaksin gia ma en sura-suranta kalak turah kekebalan tubuh daging kulanta. E nge kepeken bage kin. Jadi, e nge si harus silakoken. Jadi, sekali nari em si jadi penting bahwa biarlah semua keadaan dempar kita, tapi tetap kita jaga kesehatan daging kulanta, sebab lit ke si ngkelengi kita lebihen asa kerina si hadapi kita, e catatenta sebagai Mamre si tek man Tuhan, nggih kin. Anak gia, ia melala-melala ka nge pernembehna rasa ketertekanan i bas perbeben lit kang jelma, dosa lit ka perukurenna man ka atena lalap, oge kin, e pe man ukuren ka nge lit terjeng menekken stamina tubuh, labo ngganggu kesehatan, payo kenca kang, tapi banci kang kari enggo ka erbanca berat badan melebihi, kurang kang stamina, e pe la ka bo pas bage kin. Tapi si nteremna, pasti kita ngaku buen sur erbahan salah nai kita man kecibal-kecibal kegeluhen ndai. Jenari bas natsa enda, enda me si man usihen i je, tampil Paulus. Ise Paulus? Dia adalah sama dengan orang yang lain, penumpang kapal. Bahkan pengetahuanna tentang kapal la mbue sekali, sebab ia tukang tenda nge me ge kin. Labo nda lain, cara Petrus, ya, bana ndai, ahli kai bas pelayaran. Adi Paulus inget kita, ya, tukang, lit kang keahlianna selain nggeluh sebagai ahli i bas keagamaan Jahudi, paksa Saulus denga ia. Tapi ahli tenda nge ia, labo ahli perkapalen si catatken kita me ge kin. Artinya dia sama dengan penumpang yang lain. Sama dengan penumpang yang lain, sama tantangan yang mereka hadapi, sama pengalaman si nalamina, enggo 14 wari terbombang-bombang i babo laut, seri kerinana, tapi justru cara menghadapi keadaannya berbeda. Jadi, enda si penting man banta kuakap si tangkap arah bahanta sekalenda. Paulus tampil ke depan di tengah-tengah kepiceten, keguluten yang melanda semua penumpang kapal me ge kin. Nina, "E maka kukataken man bandu, maka manlah kam lebe." Soal perpan ingetken Paulus, soal perpan ingetken Paulus, soal lanai tena man. Ertina kai e, justru labo saja ngingetken kebutuhan fisik, jasmani sanga si ndai, tapi justru pe ngingetken bahwa alokenlah realita kegeluhen enda ras tetaplah ngergaken kegeluhen si bereken si lit bas kita, termasuk daging kula, anem gia gua keadaan. Manlah. Maka sitik kal je banci sisipken maka la lit keadaan si banci ngajuk kita ncedai daging kulanta. Anu di marenda sempat ka nge tren ka, pinakit nambari pinakit ka, si ban kita marenda kita labo kuakap lanai kuakap bage kin. Dosa picet ukurta, si inem ka alkohol 40, 50 persen. Dosa picet ukurta tambah ka isapta keri. Dosa picet ukurta begadang ka kita. Dosa picet ukurta, kira-kira bage. Jadi soal manlah kam lebe ndai, situhuna sada kata si cukup urgen, sangat penting kal ibelasken i bas kondisi si bagenda rupana, bage kin. Ngingetken sama ka nggeluh denga kap kita. Langa bo kita mate, gitu kira-kira di balik kata-kata man ndai. Nggeluh denga kap kita. Sada kata-kata man ndai, bage kin. Ras, lit denga harapan. Lit denga harapan. Kira-kira di balik kata, kupindo man bandu, manlah kam lebe. Kira-kira. Jadi, alu bage senina si Mamre si kelengi Tuhan bahwa termasuk perpan ndai si benar adalah ngingetken maka kita nggeluh denga, ngergaken kegeluhen. Jadi, la man artina la ngergaken kegeluhen, man secara tidak bertanggung jawab pe la ka ngergaken kegeluhen. Jadi bagi em de si dua ndai, kalak stres ndai banci lanai tena man atau man atena lalap, duana e la pas bage kin. Si pas adalah man ngergaken kegeluhen ras ngingetken lit denga harapen nggeluh. Mari singetken tisik, uga paksa Elia mbenceng i adep-adepen Tuhan nari kiam ia bage kin. Enggo me Tuhan, mate me aku. Enggo kerina teman-temanku mate, aku nari ngenca tading. Dalam keputusasaan, dalam tanda petik, Elia rimbangken Raja Ahab, terlebih kembarahenna Izebel sanga si ndai, kenca ia menang pertarungen pe situhuna, menang ka nge ia ras para nabi-nabi Baal bage kin. Tapi pihak istana menjadi musuhnya, dia merasa sendiri, maka enggo me Tuhan, buat kesahku e. Kai si jadi? Si jadi adalah bagi persinget Paulus, Dibata pe secara konkret narokensa arah perik, pangan. Kekeken Elia, manken, minemken, ndauhsa denga perdalanenndu." Mankenna, pedemkenna denga kang, reh denga kang, manken, minemken, sa ndauhsa denga perdalanenndu. Jadi, man labo gelah besur saja, man labo soal ntabo saja, man ngingetken ngemeherga kegeluhen si ibereken Dibata, ras bas litna erga kegeluhen si ibereken Dibata, lit denga si man lakokenta dalam erti ada pengharapan baru. I bas Dibata nari kerna kita, terlebih pe bas kita nari ka, senina Mamre si kelengi Tuhan. E si lakoken Paulus i jenda, nge kin e maka, manlah kam lebe, si enda perlu guna kesehatenndu. Guna kesehatenndu. Jadi, man labo gelah besur, tapi gelah sehat. Jadi, maun-maun ban mbiarna kalak ndai mate, mbiar gedap misalna, lanai ingetna ia nggeluh genduari pe. Lanai jagana kesehatan. Justru bicara enggo kari banci sitik lagi bersahabat alam, lanai kal gegeh guna mengendalikan perahu layar ndai, kapal layar ndai, senina Mamre si kelengi. Si isingetken Paulus i jenda. Jadi, inilah tampilnya Paulus sebagai saksi Berita Si Meriah. Jadi, lit catatenta i je cukup menarik, kai e? Justru secara perdalanen Paulus kia me terhambat e. Paulus pe ndai enggo lit rutena, enggo lit jadwalna, je kari kuta si e kami erberita si meriah, jenari kari ku je ka, je ka kari, enggo lit jadwalna. Tapi terhambat. Tapi bas terhambat ndai i bas nggeluh rembak ras Dibata, dia tahu apa yang mau dilakukan. Bagi singetkenna kalak enda, la urakina pengharganna nandangi kegeluhen si ibereken Dibata man bana, termasuk pendahinna. Akhirnya apa? Justru, ya, enda cakap-cakap pasar, cakap-cakap sederhana kal si bana. Bicara seh pe ndai ku kuta-kuta si deban, langa bo ndai tentu tangkas selalu ga Berita Si Meriah ndai pengaloken kalak nge. Tapi enda justru i das kapal ndai, kegeluten kepiceten ndai justru menjadi saksi Berita Si Meriah secara luar biasa. Kata-kata yang semal ibegiken, man nake, enggo kam man, inget man. Mungkin kata-kata yang biasa diucapkan hari ini justru adalah kata-kata Berita Si Meriah si cukup luar biasa man kalak enda. Kepeken adi bas kerina kecibalta enda si bere Dibata erdahin, senina Mamre si kelengi Tuhan ini. Ma kata-kata biasa kal e, si belasken e. E maka kukataken man bandu, manlah kam lebe. Biasa kal e, bas kita kalak Karo pe soal man enda penting kal pe, katawari pe orati. Enggo kam man, man kam lebe maka kam berkat. Ya, soal kata-kata biasa ini dan sangat manusiawi, lumrah saja. Tapi justru pada momen saat kalak enda bagenda, maka kata-kata yang biasa tadi berubah menjadi kata yang cukup luar biasa. Jadi, mungkin 2 jam Paulus khotbah soal Berita Si Meriah, langa tentu efekna bagi dengan kalimat biasa yang diucapkan kondisi enda, kepeken adi kita nggeluh rembak ras Dibata, ipakeken Tuhan kita, termasuk soal hal biasa tadi menjadi soal biasa. Manlah kam lebe, so e perlu guna kesehatenndu, nina Paulus bage kin. Janah je isingetkenna, labo selambar pe buk takalndu bene, mengingatkan bahwa Tuhan akan selamatkan kita. Oh, labo kita mate, sehat nge kita, selambar buk pe kari labo ndabuh, nina Paulus bage kin. Maka kenca ikatakenna e, ibuatna roti. Ngingetkensa kuga e Dibata nikapken pangan geluh, gelah tetap ngergaken kegeluhen ndai, ras tetap semangat berpengharapan. E maka, buatna roti, toto ia cepik-cepikna, kai ulihna. Ngidah e tetap ukur kalak ndai, janah man pe ia kerina ndai, la nitena man bage kin enda. Jadi, si penting sidat kita arah nats si peanta enda bahwa kepeken kerembakenta ras Dibata, si kuakap si paling si garis bawahi anem gia topikta ndai soal perpan idah i je, tapi kepeken kerembakenta ras Dibata, si erbansa i bas kerina keadaan, la bene ukurta, la bene semangatta, la bene pengarapenta, ras la urak pengerganta nandangi kiniulin Dibata si berekenNa man banta. Jadi, alu e, sieteh uga ngergakensa kegeluhenta enda, kuga kita tetap semangat, kuga kita tetap berpengharapan, kuga kita tetap erdalan i bas rancangannya Tuhan, i bas kerembaken e, bage kin. Janah e me menyebabken maka kepeken keadaan-keadaan ndai justru menjadi kesempatan untuk menyatakan diri orang yang hidup takut akan Tuhan. E sidat kita enda, Mamre si kelengi Tuhan. E maka kalak si rembak ras Dibata, nggeluh erkemalangen ersukuten man Tuhan, ya, alu kalimat topikta banci kataken, ia me si njagai kesehaten. Sebab perpanna, perpinemna, perpedemna, perkadena pe ilakokenna erpalasken erkemalangen man Tuhan. E maka la ate-atena saja. Si erbansa kai jadi, maka kai rancangen Tuhan si mehuli bas kegeluhen enda, bagi Paulus ndai, payo lanai seh bas ku kuta ingan tujuna, tapi tetap ia banci ersaksi kerna kiniulin Dibata i bas kapal ndai. Perulihenna kai si jadi, seisi kapal ndai pe enggo ka banci ingetna mulihi kerna kegeluhen si arus iergakenna, ras lit denga pengarapen man bana. E kecibalta Mamre si kelengi Tuhan, e maka marilah tetap sirembakken dirinta man Dibata, gelah sieteh ngergaken kegeluhenta, ras tetap kita semangat berpengharapan kita, janah aura si sitularken ku kaus kemuhenta, bagi kita, bagi desken Paulus kita das kapal si terombang-ambing ndai, bage kita i tengah jabunta. Seh maka anak jabunta pe, kemberahen, anak, kempu ras si debanna kerinana i tengah-tengah jabunta mendapat semangat ngidah kegeluhenta si berkualitas ndai, termasuk bas kesehatenta si prima. Renduk kari si kelewet te kerina, e la kap mbau pasu-pasu he senina Mamre si kelengi Tuhan. Jadi, catetenta sekalenda erbahan PA-nta, mbue denga kal banci si kembangken, tapi enda mungkin sada hal si perlu jadi perenungen secara bagus man banta Mamre. Guna mpetangkas bahanta enda, isikapken man banta topik diskusi, banci kari kita diskusi arah WA grupta, sada, turiken pengangkanndu engkai maka isuruh Paulus kerina si lit bas kapal e gelah man. Enggo disinggung-singgung e, cubaken alu kalimatta sendiri, situlisken, si-share bas WA grupta, gelah kerina kita banci saling membagi pendapatta ras kita ipebayak. Cubaken, enggo dulu disinggung-singgung bas bahanta bage kin. Sipeduaken, asa pengidah ras pemetehndu, uga nge sedekah enda perjuangen Mamre guna njagai kesehatan kula, ukur ras tendina. Uga sedekah enda perjuangen. Cubaken sikalimatken e, ndai enggo sisinggung e, keadaan-keadaan, kai si banci justru cidahken kualitas hidupta secara luar biasa, senina Mamre si kelengi Tuhan. Jadi, kuakap banci otokritik man kegeluhen Mamre sekalenda si mungkin sedekah enda kurang kepedulianta akan kesehatenta, seh maka justru banci salah. Cubaken banci kita diskusi, share man teman-temanta, gelah kita banci ipebayak arah bahan PA-nta enda, Tuhan masu-masu kita. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si renungken kami, kepeken labo banci keadaan mempengaruhi kami. Tapi kegeluhen kami rembak ras Kam mempengaruhi kami menghadapi keadaan, seh maka la lit keadaan si erbansa kami la njagai kiniulinNdu i bas geluh kami, kesehaten, daging kula, semangat ras pengarapen. Bapa, KesahNdu si Badia nampati kami nggeluhken kataNdu i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Senina-senina Mamre si kelengi Tuhan, rikutken semalna i bas PA-nta, sisehken persembahenta man Tuhan. I bas kita nehken persembahenta, rende kita i bas kitab ende-endenta nari, ende-endenta nomor 287, 287 ayat 1 ras 2 siendeken. Marilah ersada kita i bas pertotonta, toto kita. Terpujilah Kam, o Bapa si ni Surga, si tetap njujurken kiniulinndu man kami bas peralinen kegeluhen kami enda. Erbage-bage kecibal kegeluhen si bentasi kami, tapi bas kerembaken ras Kam, Tuhan, la kurang nanami kami kiniulinndu, seh gejap ijaga kami kualitas kegeluhen si ibereken Kam bas diri kami, baik tetap kami semangat ras paguh pengarapen kami, seh maka tetap ilakoken kami kai si ngena atendu, Bapa. I je pe ertambah-tambah simpar keleng atendu gejapken kami, ras paksa enda kami ndatken kesempaten bereken persembahen. Jadilah kemulian gelarndu, kiniulin gerejandu guna persadan kesaksian pelayanen. Jenari Bapa, i bas paksa enda, erpengendes kami ku Kam, kerna geluh kami, piri-piri kami, jabu kami, usaha, pendahin ras kerina pengelako si banci ilakoken kami. Gelah erbage-bage gia keadaan si ibentasi kami, Tuhan, tapi tetap paguh semangat kami, pengarapen kami, i bas kami ngelakokensa. Tek kami, Bapa, i bas begede jujurken Kam tetap kiniulin man kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, endesken kami ku bas tanNdu, i bas kerina perdalanenna. Jenari Bapa, i bas paksa enda, toto kami ku Kam kerna teman-teman kami, terkhusus si lit denga i bas penakiten, e me si terganggu kesehatenna, Bapa, subuk irawat i rumah tah i rumah sakit kin gia. Mari pasu-pasu kerina tambar pangan inemen si isehken man bana, tindaken pe ras perawaten, janah bereken Kam pe tetap semangat. Gelah ula bene ukurna, tentu Bapa semangat e pe banci ndatken kesempaten ia guna erpedas namadan i bas penakit nari. Janah pasu-pasu Kam kerinana keluarga pe, endesken kami ku bas tanNdu. Jenari Bapa, endesken kami tole ku adepenNdu kerna perdalanen Mamre, raduken gerejaNdu kerinana. Gelah min kerina erdalin alu mehuli, dahin-dahin kesaksin persadan pelayanen si arus ilakoken kami. Guna si e Bapa, pasu-pasu Kam kerina serayanNdu, raduken pengurus-pengurus la ketadingen kami enda kerina. Gelah alu bage, kualitas persadan kesaksin pelayanen, i bas kondisi si kuga pana pe, banci erdalin alu mehuli, desken kai si ilakoken Paulus i tengah-tengah litna kegeluten, bage ka gerejaNdu genduari tampil ke depan, guna mereken semangat pengarapen si payo i bas kegeluhen enda. Terlebih Tuhan, i bas gerejaNdu menyongsong sidang majelis sinode pe, si ilakoken secara virtual, pasu-pasu Kam persikapen seh bas pelaksananna, gelah erbuahken si mehuli guna idalanken kami, terkhusus 5 tahun ku lebe enda. Endesken kami perdalanenna ku bas tanNdu saja. Jenari Bapa, i bas paksa enda, ertoto kami ku Kam kerna perdalanen bangsa kami, i bas pimpinen pemerintahen kami tingkat pusat seh ku daerah. Lit denga pergumulen kami sehubungen ras pandemi COVID-19. Enggo erdalan proses vaksinasi, toto kami gelah kerina e banci erdalin ras berhasil. Perbarengen si e Tuhan, lit denga ka nge kegeluten-kegeluten si banci ndempar kami. Perpudi enda lit ka jadi i jah i je si atena mpeturah kebiaren i tengah-tengah jelma si nterem. Bapa si ni Surga, ikutken kataNdu enda, gerejaNdu banci jadi saksi, tetap ia ersemangat, la bene pengarapenna. Bage me pe tetap erpengendes kerna bangsa ras negara. Bere peran gereja mewarnai bangsa enda i bas menyikapisa. Pasu-pasu Kam pemerintah kami, gelah terbuat seh usur kebijakan-kebijakan si banci idalanken kami ras-ras rakyat si nterem enda. Alu bage perdalanen bangsa kami tetap mehuli ku lebe enda. Bage me Bapa, umputen kerina dampar kegeluhen kami, panena si debanna kerinana, endesken kami ku bas tanNdu saja. Enda me pingko-pingko kami, enda pertoton kami, endesken kami raduken persembahen kami, i bas AnakNdu Tuhan Yesus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ni kami me ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu. Seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak pak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta Mamre, salam sehat, peanta enggo dung, seh jumpa ka kita i bas kegiatenta berikutna. Dibata tetap si mereken semangat i bas pasu-pasuna man banta. Bujur.